Omni Gallia devicta, Caesar, cum a superiore aestate, nullum belandi tempus intermissesset, militesque hibernorum quiete reficere a tantis laboribus velet, cum plures eodem tempore civitates renovare belli considia nuntiabantur coniurationesque facere. Cuius rei veresimilis causa adferebatur, quod Gallis omnibus cognitum esset, neque ulla multitudine in unum locum coacta resisti posse Romanis. Nec si diversa bella cum plures eodem tempore intulissent civitates. Satis auxili aut spati aut copiarum habiturum exercitum populi Romani ad omnia persequenda. Non esse autem aliqui civitatis sortem incommodi recusandum, si tali mora reliquae possent se vindicare in libertatem. Quae ne opinio Gallorum confirmaretur, Caesar Marcum Antonium quaestorem suis praefecit Hibernis. Ipse equitum praesidio pridie calendas annuarias ab opido bibracte proficiscitur ad legionem tertiam decimam, quam non longe a finibus aeduorum collocaverat in finibus biturigum, eique adiungit legionem undecimam, quae proxima fuerat. Binis cohortibus ad impedimenta tuenda relictis reliquum exercitum in copiosissimos agros biturigum inducit, qui cum latos fines et cum plura opida haberent, unius legiones Hibernis non poturent conteneri, quin belum pararent coniurationesque facerent. Repentino adventu, Caesaris accidit, quod imperatis disiectisque accidere fuit necesse, ut sine temore ullo rura colentes prius ab equitatu opprimerentur, quam confugere in opera possent. Namque etiam illud vulgare incursionis ostium signum, quod incendiis edificiorum intelligi consuevit, Caesaris erat interdicto sublatum. Ne aut copia pabuli frumentique, si longius progredi velet, deficeretur, aut hostes incendius terrerentur. Multis hominum milibus captis per terti bituriges, qui primum adventum poturant fugere Romanorum infinitemas civitates aut privatis hospitiis confisi aut societate consiliorum confugerant. Frustra, nam Caesar magnis itineribus omnibus locis occurrit, nec dat duli civitatis spatium de aliena potius quam de domestica salute cogitandi. Qua celeritate et fideles amicos retenebat, et dubitantes terrore ad conditiones pacis adducebat. Tali conditione proposita bituriges, cum sibi viderent clementia Caesaris redditum patere in eius amicitiam finitimasque civitates sine ulla poena de disse obsedes atque infidem receptas esse, idem fecerunt. Caesar militibus pro tanto labore ac patientia, qui brumalibus diebus et teneribus difficilimis, frigoribus intolerandis studiosissime permanserant in labore, ducenus estertios. Centurionibus tot milia numum praedae nomine condonanda pollicetur, legionibusque in Hiberna remissis ipse se recipit die quadrigesimo bibracte. Ibi cum ius diceret, bituriges ad eum legatos mittunt auxilium petitum contra carnutes, quos intudisse belum sibi querebantur. Qua re cognita, cum dies non amplius decem et octo in Hibernis esset moratus, legiones quartam decimam et sextam ex Hibernis abarere educit, quas sibi collocatas explicandae rei frumentariae causa superiore commentario demonstratum est. Ete cum duabus legionibus ad persequendos carnates proficiscitur. Cum fama exercitus ad hostes esset perlata, calamitate ceterorum ducti carnates desertis suicis operisque,
Quae tolerandae himis causa constitutis repente exiguis ad necessitatem aedificis incolebant, nuper enim de victi cum plura opera dimiserant, dispersi profugiunt. Caesar erumpentes eum maxime tempore acerramas tempestatis cum subire milites nolet. In opero carnatum cenabo castra ponit atque intecta partim gallorum, partim quae conjectis caleriter stramentis tentoriorum integendorum gratia erant in aedificata, milites compegit. Equites tamen et auxiliarios pedetes in omnes partes mittit, quascumque petisse dicabantur hostes. Nec frustra, nam plerumque magna praeda potiti nostri revertuntur. Oppressi carnutes siemis difficultate, terrore periculi, cum tectis expulsi nullo loco diutius consistere auderent, nec siluarum praesidio tempestatibus durissimis tegi possent, dispersi magna parte amissa suorum dissipantur infinitamas civitates. Caesar tempore anni difficilimo, cum satis haberet convenientes manus dissipare, ne quod initium belli nasceretur, quantumque in ratione esset, exploratum haberet sub tempus aestivorum nullum summum bellum posse conflari, Gaium Trebonium cum duabus legionibus, quas secum habebat, in Hibernis cenabi collocavit. Ipse cum crebris legationibus remorum certior fieret Bellovacus, qui belli gloria Gallos omnes belgasque praestabant, finitamasque his civitates duce Corrio Bellovaco, et Comio atterbate, exercitus comparare, atque in unum locum cogere. Ut omni multitudine in fine suessionum, qui remis erant attributi, facerent impressionem, pertinere autem non tantum ad dignitatem, sed etiam ad salutem suam judicaret nullam calamitatem socios optime de republica meritos accipere. Legionem ex Hibernis evocat Rursus undecimum. Litteras autem ad Gaium Fabium mittit. Ut in fine suessionum legiones duas quas habebat adduceret, alteramque ex duabus ab Labieno arcessit. Ita quantum hibernorum opportunitas bellique ratio postulabat, perpetuo suo labore nuvicem legionibus expeditionum onus iniungebat. Is coactis ad Bellovacos proficiscatur, castrisque in eorum finibus possetis equitum turmas dimittit, in omnes partes ad aliquos excipiendos ex quibus hostium consilia cognosceret. Equites officio functi, renuntiant paucos in aedificiis esse inventos, atque hos, non qui agrorum colendorum causa remansissent, namque esse undique diligentur demigratum. Sed qui speculandi causa essent remissi. A quibus cum quaeredet Caesar quo loco multitudo esset Bellovacorum, quodve esset considium eorum, inveniebat Bellovacos omnes qui arma ferre possent in unum locum convenisse, itemque ambianos, aulercos, caletos, vediocases attrabates. Locum castris excelsum in silva circumdata palude delegisse, impedimento omnia in ulteriores silvas contudisse. Cum plures esse principes belli auctores, sed multitudinem maxime Corrio obtemperare, quod ei summo esse odio nomen populi Romani intellexissent. Paucis ante diebus ex his castris attrabatem comium discesisse ad auxilia Germanorum adducenda. Quorum et vicinitas propinqua et multitudo esset infinita. Constituisse autem Bellovacos omnium principum consensu, summa plebis cupiditate, si, ut diceretur, Caesar cum tribus legionibus veniret,
offerre se adimicandum. Ne miseriore ac duriore postea condicione cum toto exercitu decartare cogerentur. Si maiores copias educeret, in eo loco permanere, quem deligissent, pabulatione autem, quae propter anni tempus cum exigua tum disiecta esset, et frumentatione et reliquo commiatu ex insidiis prohibere Romanos. Quae Caesar consentientibus pluribus, cum cognoscet atque ea quae proponerentur consilia plena prudentiae longequia temeritate barbarorum remota esse judicaret, omnibus rebus inserviendum statuit, quo Calerius hostis contemptas sua paucitate prodiret in aciem. Singularis enim virtutis veterrimas legiones septimum, octavum, nonam habebat, summae spei delectaeque inventutis decimam, quae octavo iam stipendio tamen in collatione reliquorum nondum eandem vetustatis ac virtutis ceperat opinionem. Itaque considio advocato, rebus eis quae ad se essent delatae omnibus expositis animos multitudinis confirmat. Si forte hostes trium legionum numero possete licere adimicandum, agminis ordinem itae constituit, ut legio septima, octava, nona, ante omnia irent impedimenta, deinde omnium impedimentorum agmen, quod tamen erat mediocre, ut in expeditionibus esse consuevit, cogeret undecima, ne maioris multitudinis species accidere hostibus posset, quam ipside poposcissent. Hac ratione paene quadrato agmine instructo, in conspectum hostium Calerius opinione eorum exercitum adducit. Cum repente instructas velut in acie certo gradu legiones accedere Galli viderent, quorum erant ad Caesarem plena fiduciae considia perlata, sive certaminis periculos sive subito adventu, sive expectatione nostri considii copias instruunt pro castris nec loco superiore decedunt. Caesar et sidimicare optaurat, tamen admiratus tantam multitudinem hostium valle intermissa magis in altitudinem depressa, cum late patente castra castris hostium confert. Haec imperat vallo pedum duodecim muniri, loriculam pro hac ratione eius altitudinis in aedificari, fossam duplicem pedum denum quinum lateribus deprimi directis, turres excitari crebras in altitudinem trium tabulatorum, pontibus traiectis constratisque coniungi, quorum frontes viminia loricula munerentur. Ut ab hostibus duplici fossa, duplici propugnatorum ordine defenderentur, quorum alter expontibus, quod tutior altitudine esset, hoc audacius longiusque permitteret tela, alter, qui propior hostem in ipso valo collocatus esset, ponte ab incidentibus telis tegeretur. Portis foris altioresque turres imposuit. Huius minitionis duplex erat considium. Namque et operum magnitudinem et timorem sum sperabat fiduciam barbaris allaturum, et cum pabulatum frumentatumque longius esset proficiscendum, paruis copiis castra munitione ipse videbat posse defendi. Interim crebro paucis sutrimque procurrentibus inter bina castra palude interiecta contendebatur. Quam tamen paludem non numquam aut nostra auxilia gallorum Germanorumque transibant acriusque hostes insequebantur, aut vicissim hostes eadem transgressi nostros longius summovebant. Accidebat autem quotidianis pabulationibus, id quod accidere erat necesse, cum raris disiectisque ex aedificis pabulum conquiraretur,
ut impeditis locis dispersi pabulatores circum venerentur. Quaeres, et simeriacre detrimentum iumentorum accerevorum nostris adferebat, tamen stultas cogitationes incitabat barbarorum, atque eum magis, quod comius, quem profectum ad auxilia Germanorum arcescenda doqui, cum equitibus venerat. Qui tametsi numero non amplius erant quingenti, tamen Germanorum adventu barbari nitebantur. Caesar, cum animaduerteret hostem cum plures dies, castris spallure et loci natura munitis se tenere, neque oppugnari castra eorum sine micatione perniciosa, nec locum munitionibus Claudi nisia maiore exercitu posse, litteras ad Trebonium mittit, ut quam calere me posset legionem tertiam decimam, quae cum Titus Sextio legato in bitrigibus iamabat, arceseret atque ita cum tribus legionibus magnis itineribus ad se veniret. Ipse equites in vicem remorum ac lingunum redequarumque civitatum, quorum magnum numerum evocavarat, praesidio pabulationibus mittit, qui subitas sostium incursiones sustenerent. Quod cum quotidie fieret, ac iam consueturne diligentiam minueretur, quod plerumque accidit diu turnitate, Bellovaci delectam manu peditum cogniti stationibus quotidianis equitum nostrorum silvestribus locis insidias disponunt, eodemque equites postero die mittunt, qui primum elicerent nostros, dende circum ventos aggrederentur, cuius malis sors incidit remis, quibus ille dies fungendi muneris obvenerat. Namque hi, cum repente ostium equites anima duertissent, ac numero superiores paucitatem contempsissent, cupidius in secuti peditibus undique sunt circunditi. Quo facto perturbati Calerius, quam consuetura offert equestris proeli se receperunt a misso vertisco, principe civitatis, praefecto equitum. Qui cum vix equo propter aetatem posset uti, tamen consueturne Gallorum, neque aetatis excusatione in suscipienda praefectura usus erat, neque dimicaris sine se volurat. Inflantur atque incitantur hostium animi secundo proelio, principe et praefecto remorum interfecto, nostrique detrimento admonentur diligentius exploratis locis stationes disponere, ac more ratius cedentem insequi hostem. Non intermittunt interim quotidiana proelia in conspectu utrorumque castrorum, quae ad vada transitus quae fiebant paludes, qua contentione Germanii, quos propteria Caesar traduxerat renum, ut equitibus interpositi proeliarentur, cum constantius universi paludem transissant, paucisque resistentibus interfectis pertinacius reliquam multitudinem essent insecuti. Perterreti non solum ei, qui aut comminus opprimebantur, aut aeminus vulnerabantur, sed etiam qui longius subsidiari consuerunt, turpiter refugerunt, nec prius finem fugae fecerunt, saepe amissis superioribus locis, quam se aut in castra suorum reciperent, aut non nulli pudore coacti longius profugerent. Quorum periculos sic omnes copiae sunt perturbatae, ut vix judicari possit. Utrum secundis minimisque rebus insolentiores an adverso mediocri casu timidiores essent. Cum pluribus diebus istem in castris consumptis, cum propius accessisse legiones et Gaium Trebonium legatum cognoscent, duces Bellovacorum veritis similem obsessionem Elesiae, noctu dimittunt eos quos aut aetate aut viribus inferiores aut inerme sabebant, ut nacque reliqua impedimenta.
Quorum perturbatum, et confusum dum explicant agmen, magna enim multitudo carrorum etiam expeditos sequi Gallos consuevit. Oppressi luce copias armatorum pro suis instruunt castris. Ne prius Romani persequis se inciperent, quam longius agmen impedimentorum suorum procesisset. At Caesar neque resistentes ad grediendos tanto collis ascensu judicabat, neque non usque eo legiones ad movendas ut discedere ex eo loco sine pericolo barbari meditibus instantibus non possent. Ita, cum pallure impedita a castris castra diveri videret, quae trans eiundi difficultas celeritatem insequendi tardare posset. Adque ad jugum quod trans palludem paene ad hostium castra pertineret, mediocri vale a castris eorum intercisum animum adverteret. Pontibus pallure constrata legiones traducit, celeriterque in summam plenitiam iugi pervenet, quae declivi fastigio duobus ab lateribus muniebatur. Ibi legionibus instructis ad ultimum iugum pervenet, ac iemque eo loco constituit, unde tormento missa tele in hostium cuneos coneci possent. Barbari confisi loci natura, cum dimecare non recusarent, si forte Romani subire collem conarentur. Paulatim copias distributas dimittere non possent, ne dispersi perturbarentur, in acie permanserunt. Quorum pertinacia cognita, Caesar vigenti cohortibus instructis, castrisque eo loco mutatis muniri iubet castra. Absolutis operibus pro vallo legiones instructas collocat, equites frenatis equis in statione disponit. Bello vaci, cum Romanos ad insequendum peratos viderent, neque pernoctare aut diutius permanere sine pericolo eorum loco possent, tale consilium sui recipiendi caeperunt. Fasces, ut consueverant, namque in acie sedere Gallus consuesse superioribus commentaris Caesaris declaratum est. Per manus tramentorum ac virgultorum, quorum summa erat in castris copia, inter se traditos ante aciem collocarunt, extremoque tempore Dei signo pronuntiato uno tempore incenderunt. Ita continens flamma copias omnes repentia conspectu texit Romanorum. Quod ubi accidit, barbari vehementissimo cursu refugerunt. Caesar, et si discesum hostium and advertere non poterat incendi suppositis, tamen id consilium cum fugae causa initum suspicaretur, legiones promovet, turmas mitit ad insequendum. Ipse vedetus insidios, ne forte in eodem loco subsistere hostis, atque elicere nostros in locum conaretur iniquum, tardius procedit. Equites cum intrare fumum et flammam densissimam temerent ac, siqui cupidius intraverant, vix suorum ipsi priores partes adverterent e quorum, insidias veriti liberam facultatem sui recipiendi bello vacis dederunt. Ita fuga temoris simul caliditatisque plenas sine ullo detrimento milia non amplius decem progressi hostes loco minutissimo castra possuerunt. Inde cum saepe in insidii sequites peritesque disponerent, magna detrimenta Romanis in pabulationibus inferebant. Quod cum Crebrius accideret, ex captivo quodam compedit Caesar corium bello acorum ducem, fortissimorum milia sexpeditum delegisse equitesque ex omni numero 1000, quos in insidiis eo loco collocaret, quem in locum propter copiam frumenti ac pabuli Romanos missuros suspicaretur.
Quo cognito considio legiones plures, quam solebat educet equitatumque, qua consuetudine pabulatoribus mittere praesidio consuerat, praemitit. Huic interponit auxilia levis armaturae, ipse cum legionibus quam potest maxime appropinquat. Hostes in insidiis dispositi, cum sibi delegisant campum ad rem gerendam non amplius patentem in omnes partes passibus mille, silvis undeque aut impeditissimo flumine munitum, velut indagine hunc insidiis circum dederunt. Explorato hostium consilio nostri ad proediandum animo atque armis parati, cum subsequentibus legionibus nullam dimicationem recusarent, turmatim in eum locum devenerunt. Quorum adventu cum sibi corrius oblatam occasionem rei gerendae existimaret. Primum cum paucis se ostendit atque in proximas turmas impetum fecit. Nostri constanter in cursum sustenent insidiatorum, neque plures in unum locum conveniunt. Quod plerumque equestribus proedis, cum propter aliquem timorem ecedit, tum multitudine ipsorum detrementum accipitur. Cum dispositis turmis in vicem rari prodiarentur, neque ab lateribus circum veniris suos paterentur, erumpunt ceteri correo praediante ex silvis. Fit magna contentione diversum prolium, quod cum diutius pari Marte ineretur. Paulatim ex silvis instructa multitudo procedit peditum, quae nostros coeget cedere equites. Quibus celeriter subveniunt levis armaturae pedites, quos ante legiones missos doqui, turmisque nostrorum interpositi constanter proliantur. Pugnatur aliquamdium pari contentione, deinde, ut ratio postulabat proeli, qui sustenurant primos impetus insidiarum hoc ipso fiunt superioris. Quod nullum ab insidiantibus imprudentes acceperant detrementum. Accedunt propius interim legiones, crebrique eodem tempore et nostris et hostibus nunti adferentur, imperatorem instructis copiis ed esse. Qua recognita praesidio cohortium confissi nostri acerrime proliantur. Ne si tardius rem gesissent, victoriae gloriam communicasse cum legionibus viderentur. Hostes concidunt animis atque itineribus diversis fugam quaerunt. Ne quiquam, nam quibus difficultatibus locorum Romanos claudere volurant, eis ipsi tenebantur. Victi tamen perculsique maiore parte amissa consternati profugiunt, partim silvis petitis, partim flumine, qui tamen in fuga nostris acreter insequentibus conficiuntur. Eum interim nulla calamitate victus corrius excedere proelio, sirvasque petere, aut invitantibus nostris ad deditionem potuit educi, quin fortissime prodiando, cum pluresque vulnerando, cogeret e latos iracundia victores in se tele conicere. Tali modo regesta recentibus proeli vestigis ingressus Caesar, cum victos tanta calamitate existimaret hostes nuntio accepto locum castrorum reducturos, quae non longius ab Aeacaide abesse plus minus 8 milibus dicebantur. De metsi flumine impeditum transitum videbat, tamen exercitu traducto progreditur. At bello vaci, rediquaeque civitates repente ex fuga paucis atque his vulneratis receptis, qui silvarum beneficio casum evitaverant, omnibus adversis, cognita calamitate, interfecto correo,
a misso equitatu et fortissimis peditibus, cum adventare Romanos existemarent, concilio repente cantu turbarum convocato conclamant, legati obsidesque ad Caesarem mittantur. Hoc omnibus probato concilio, comius atribas, ad eos confugit Germanos, a quibus ad id bellum auxilia mutuatus erat. Caeteri e vestigio mittunt ad Caesarem legatos petunque, ut ea poena sit contentus hostium, quam si sine dimicatione inferre integris possit, pro sua clementia atque humanitate numquam profecto esset illaturus. Ad flictas opes sequestri proelio bellevacorum esse. De lectorum peditum multa milia interisse. Vix refugisse nuntios Cais. Tamen magnum ut in tanta calamitate bellovacos eo proelio commodum esse consecutos, quod corius auctor belli, concitator multitudinis, esset interfectus. Numquam enim senatum tantum in civitate illo vivo quantum imperitam plebem potuisse. Haec orantibus legatis commemorat Caesar. Eodem tempore superiore anno, bellovacos caeterasque Galliae civitates susce pisse bellum. Pertinacissime hos ex omnibus in sententia permansisse, neque ad sanitatem reliquorum delitione esse perductos. Scire atque intellegere se causam peccati facillime mortuis delegari. Nemenem vero tantum polere, ut in vitis principibus resistente senatu, omnibus bonis repugnantibus in firma manu plebis bellum concitare et gerere posset. Sed tamen se contentum fori, ea poena quam sibi ipsi contraxissent. Nocte insequenti legati responsa ad suos referunt, obsedes conficiunt. Concurrunt reliquorum civitatum legati, quae bellovacorum speculabantur eventum. Obsedes dant, imperata faciunt excepto comio, quem timor prohibebat cuiusquam fideis suam committere salutem. Nam superiore anno, Titus Labienus, Caesare in Gallia citeriore ius dicente, cum comium compedisset sollicitare civitates et coniurationem contra Caesarem facere, infidelitatem eius sine ulla perfidia judicavit comprimi posse, quem quia non arbitrabatur vocatum in castra venturum, ne temptando cautiorem faceret, Gaium Volossenum quadratum misit, qui eum per simulationem colloqui curaret interficiendum. Ad eam rem delecto Sidonius ei tradit centuriones, cum in colloquium ventum esset, et ut convenerat, manum comiu Volossenus arrepuisset, centurio vel in sueta re per motus, vel celeriter a familiaribus prohibitus, commi conficere hominem non potuit. Graviter tamen primo ictu gladio caput percussit, cum utrimque gladii de stricti essent. Non tam pugnandi quam diffugiendi fuit utrorumque consilium. Nostrorum, quod mortifero vulnere comium credebant ad fectum, Gallorum, quod insidiis cognitis pluraquam videbant, extemiscebant, quo facto statuisse comius dicebatur, numquam in conspectum cuiusquam Romani venire. Bellicosissimis gentibus de victis Caesar, cum videret nullam iam esse civitatem, quae bellum pararet quo sibi resisteret, sed non nullos ex opidis de migrare, ex agris diffugere ad praesens imperium evitandum, plures in partes exercitum dimittere constituit. Marcum Antonium, quaestorem, cum legione duodecima sibi coniungit.
Gaium Fabium legatum cum cohortibus vigenti quinque mittit in diversissimam partem Galliae, quod ibi quastam civitates in armis esse audiebat, neque Gaium Caninium rebellum legatum, qui in illis regionibus erat, satis firmas duas legiones habere existimabat. Titum labienum ad se evocat. Legionem autem quintam decimam, quae cum eo fuerat in Hibernis, in togatam Galliam mittit ad colonias civium Romanorum tuendas, ne quod simile in comidum accideret decursione barbarorum, ac superiore aestate Tergestinis acciderat, qui repentino latracinio ad qui impetu illorum erant oppressi. Ipse ad vastandos de populandosque fines ambierigis proficiscetur, quem per tertum ac fugientem cum redigi posse in suam potestatem desperasset, proximum suae dignitatis esse ducebat, adio fines eius vastare civibus, aedificis, pecore, ut odio suorum ambierix, si quos fortuna reliquos fecisset, nullum redditum propter tantas calamitates haberet in civitatem. Cum in omnes partes finium ambierigis aut legiones aut auxilia dimisset, datque omnia caedibus incendiis rapinis vastaset, magno numero hominum interfecto aut capto labienum cum duabus legionibus intreuros mittit, quorum civitas propter Germaniae vicinitatem quotidianis exercitata bellis cultu et veritate non multum a Germanis differebat, neque imperata umquam nisi exercitu coacta faciebat. Interim Gaius Caninius legatus, cum magnam multitudinem convenisse hostium in fines pictonum litteris sunt isque durati cognosceret, qui perpetuo in amicitia manserat Romanorum, cum pars quaedam civitatis eius defecisset, ad opidum lemonum contendit, quo cum adventaret datque ex captivis certius cognosceret multis hominum milibus ad Dumnaco, duce Andium, duratium clausum lemoni oppugnari, neque infirmas legiones hostibus committere auderet, castra posuit loco munito. Dumnacus, cum appropinquare Caninium cognoscet, copiis omnibus ad legiones conversis castra Romanorum oppugnari instituit, cum plures dies in oppugnatione consubsisset, et magno suorum detrimento nullam partem munitionum convellere potuisset, rursus ad obsidendum lemonum redit. Eodem tempore Gaius Fabius legatus cum plures civitates in fidem recipit, obsidibus firmat litterisque Gai Canini rebelli fit certior quae in pictonibus gerantur, quibus rebus cognitis, proficiscetur ad auxilium duratio ferendum. At Dumnacus adventu Fabii cognito desperata salute, si tempore eodem coactus esset, et Romanum externum sustenere hostem, et respicere ac temere oppidanos, repente ex eo loco cum copiis recedit, nec se satis tutum fori arbitrabatur, nisi flumine ligeri, quod erat ponte propter magnitudinem transeiundum, copias traduxisset. Fabius, et si nondum in conspectum venerat hostibus, neque se Caninio conjunxerat, tamen doctus habeis qui locorum noverant, naturam potissimum credit hostes per tertos eum locum, quem petebant petituros. Itaque cum copiis adiundem pontem contendit, equitatumque tantum procedere ante agmenim perat legionum, quantum cum procesis et sine defatigatione equorum in eadem se reciperet castra. Consequuntur equites nostri, ut erat praeceptum, invaduntque Dumnaci agmen et fugientes per tertosque subsarcinis in tenere ad gressi magna praeda multis interfectis potiuntur. Ita re bene gestas se recipiunt in castra.
In sequente nocte Fabius equites praemitit sic paratos ut confligerent atque omne agmen morarentur, dum consequeretur ipse, cuius praeceptis ut res gereretur, quintus atius varus, praefectus equitum, singularis et animi et prudenti aiur, suo sortatur agmenque hostium consecutus turmas partim idoniis locis disponit, parte equitum proelium committit. Confliget audacius equitatus hostium succedentibus sibi peditibus, qui toto agmene subsistentes equitibus suis contra nostros ferunt auxilium. Fit proelium acri certamine. Namque nostri contemptis pridie superatis hostibus, cum subsequi legiones me miniscent, et pudore cedendi, et cupiditate per se conficiendi proeli fortissime contra pedetes proeliantur. Hostesque nihil amplius copiarum accessurum credentes, ut pridie cognorant, delendi equitatus nostri nacti occasionem videbantur. Cum aliquam dius summa contentione dimicaretur, dum nacus instruit aciem, quae suis esset equitibus in vicem praesidio, cum repente confertae legiones in conspectum hostium veniunt. Quibus visis perculsae barbarorum turmae, ac pertertae acies hostium, perturbato impedimentorum agmine, magno clamore discursuque passim fugae se mandant. At nostri equites, qui Paulo ante cum resistentibus fortissime conflixerant, laetitia victoriae e lati magno undique clamore sub lato cedentibus circumfusi, quantum equorum vires ad persequendum dextraeque ad caedendum valent, tantum eo proelio interficiunt. Et atque amplius milibus duodecim, aut armatorum, aut eorum, qui eo temore arma proiegerant interfectis, omnis multitudo capitur impedimentorum. Qua ex fuga, cum constaret drapetem senonem, qui, ut primum defecerat Gallia, collectis undeque perditis hominibus, servis ad libertatem vocatis, exsulibus omnium civitatum adscitis. Receptis latronibus impediment et commiatus Romanorum interceperat. Non amplius hominum duobus midibus ex fuga collectis provinciam Petere, unaque consilium cum eo lucterium cadurcum cepisse, quem superiore commentario prima defectione Galliae facere in provinciam voluisse impetum cognitum est. Caninius legatus cum legionibus duabus, ad eos persequendos contendit. Ne detrimento aut temore provinciae magna infamia perdetorum hominum Latrociniis caperetur. Gaius Fabius cum reliquo exercitu in carnutes caeterasque proficiscator civitatis. Quorum eo proelio, quod cum dum naco fecerat, copias esse accisas sciebat. Non enim dubitabat quin recenti calamitates submissiores essent futurae. Dato vero spatio ac tempore eodem instigante dum naco possent concitari. Qua in re summa felicitas sceleritasque in recipiendis civitatibus Fabium consequitur. Nam carnutes, qui saepe vexati numquam pacis fecerant mentionem, dati subsidibus veniunt in deditionem, caeteraeque civitates positae in ultimis Galliae finibus oceano conjunctae, quae armoricae appellantur, auctoritate adductae carnatum adventu Fabii legionumque imparatas in emora faciunt. Dum nacus suis finibus expulsus errans, latinansque solus extremas Galliae regiones, Petere est coactus. At drapes un aqueducterius, cum legiones caniniumque ad esse cognoscerent, nec se sine certa pernicie persequente exercitu putarent, provinciae fines intrare posse, nec iam libere vagandi Latrociniorum faciendorum facultatem haberent,
in finibus consistunt cadur quorum. Ibi cum Lucterius apud suos cives quondam integris rebus multum potuisset, semperque auctor novorum consiliorum magnam apud barbaros auctoritatem haberet, oppidum uxello dunum, quod in clientela fuerat eius, egregiae natura loci munitum, occupat suis drapetis copiis oppidanosque sibi coniungit. Quo cum confestim Gaius Caninius venesset, animad verteretque omnes oppidi partes, praerumptissimis saxis esse munitas, quo defendente nullo tamen armatis ascendere esset difficile, magna autem impedimenta oppidanorum videret, quae si clandestina fuga subtrahere conerentur, e fugere non modo equitatum, sed ne legiones quidem possent, tripartito cohortibus divisis trina excelsissimo loco castra fecit, a quibus Paulatim, quantum copiae patiebantur, valum in oppidi circuitum ducere instituit. Quod cum animad verterent oppidani miserrimaque Aliciae memoria solicitis similem casum obsessionis vererentur, maximeque ex omnibus Lucterius, qui fortunae illius periculum fecerat, moneret frumenti rationem esse habendum, constituunt omnium consensu parte ibi relicta copiarum ipsi cum expeditis ad importandum frumentum proficisci. Eo consilio probatum, proxima nocte duobus milibus armatorum relictis reliquos ex oppido drapes et Lucterius seducunt. E paucos dies morati ex finibus cadur quorum, qui partim re frumentaria sublevare eos cupiebant, partim prohibere quo minus sumerent non poterant, magnum numerum frumenti comparant, non numquam autem expeditionibus nocturnis castella nostrorum adoriuntur. Quam ob causam Gaius Caninius toto oppido munitiones circumdere moratur. Ne aut opus effectum tueri non possit, aut plurimis in locis infirma disponat praesidia. Magna copia frumenti comparata, considunt drapes Lucterius non longius ob oppido 10.000, unde Paulatim frumentum in oppidum supportarent. Ipsi inter se provincias partiuntur. Drapes castris praesidio cum parte copiarum restitit. Lucterius agmen humentorum ad oppidum ducit. Dispositis ibi praesidis, hora noctis circeter decimas, illuestribus angustisque teneribus frumentum importari in oppidum instituit. Quorum strepitum vigiles castrorum cum sensissent, exploratores quae missi qua generentur renuntiassent. Caninius scaleriter cum cohortibus armatis ex proximis castellis in frumentarios sub ipsam lucem impetum fecit, ei repentino malo perterreti defugiunt ad sua praesidia, quae nostri ut viderunt, acrius contra armatos incitati nemenem ex eo numero vivum capi patiuntur. Profugit inde cum paucis Lucterius nex se recapit in castra. Re bene gesta Caninius ex captivis compedit partem copiarum cum drapete esse in castris a milibus longe non amplius doricim, qua re ex cum pluribus cognita. Cum intellegeret fugato duce altero per terretos reliquos facere opprimi posse, magnae felicitatis esse arbitrabatur neminem ex caede refugisse in castra, qui de accepta calamitate nuntium drapeti perferret. Sed in experiendo cum periculum nullum videret, equitatum omnem Germanosque perites, summae velocitatis homines ad castra hostium praemitit. Ipse legionem unam in trina castra distribuit. Alteram secum expeditum ducit. Cum propius hostes accesisset, ab exploratoribus quos praemiserat cognoscit castra eorum,
ut barbarorum fere consueturo est. Relictis loci superioribus ad ripas fluminis esse demissa. At Germanos equitesque imprudentibus omnibus de improviso ad volasse proliumque commississe. Qua recognita legionem armatam instructamque educit. Ite repente omnibus ex partibus signo dato loca superiora capiuntur. Quod ubi accidit, Germani equitesque signis legionis visis vehementissime proliantur. Confestim cohortes undique impetum faciunt, omnibusque aut interfectis aut captis magna praeda potiuntur. Capitur ipse eo proelio drapis. Caninius felicissime regesta, sine ullo paene milites vulnere, ad obsidendo Sopidanos revertitur externoque hoste deleto, cuius timore antea dividere praesidia et munitione Opidanos circumdere prohibitus erat, opera undique imperat administrari. Venit eodem cum suis copiis posterodii, Gaius Fabius partemque opidis sumit ad obsidendum. Caesar interim Marcum Antonium quaestorim, cum cohortibus quindecim in bello vacis relinquit. Nequa rursus novorum consiliorum capiendorum Belgis facultas daretur. Ipse reliquas civitates adit, obseres plures imperat, timentes omnium animos consolationes sanat. Cum in carnutes venisset, quorum in civitate superiore commentario Caesar exposuit initium Belli esse ortum, quod praecipue eos propter conscientiam facti temere animed vertebat, quo Calerius civitatem temore liberaret, principem sceleris Silius et concitatorem Belli, gutruatum ad supplicium de poposcit, qui etsi ne civibus quidem suis se committebat, tamen caleriter omnium cura quae situs in castra perducatur. Cogitur in eius supplicium Caesar contra suam naturam concursum maximo militum, qui ei omnia pericula detrementa belli accepta referebant, adio ut verberibus animatum corpus securi feriretur. Ibi crebris litteris canini fit certior quae de trapate et luctario gesta essent, quoque in consilio permanerent Opidani. Quorum etsi paucitatem contemnebat, tamen pertinaciam magna poena serviciendam judicabat, ne universa Gallia non sibi vires defuisse ad resistendum Romanis, sed constantiam putaret, neve hoc exemplo caeterae civitates locorum opportunitate fretae se vindecarent in libertatem, cum omnibus Gallis notum esse sciret redequam esse una maestatem suae provinciae. Quam si sustenere potuissent, nullum ultra periculum veredentur. Itaque Gaium Calenum legatum cum legionibus reliquit qui justis itineribus subsequeretur. Ipse cum omni equitatu quam potest calerreme ad Caninium contendit. Cum contra expectationem omnium, Caesar uxello dunum venisset, opidumque operibus clausum animed verteret, neque ab oppugnatione recedi videret, ulla condicione posse, magna autem copia frumentio abundare Opidanos ex perfugis cognoset, aqua prohibere hostem temptare coipit. Flumen infimam valem dividebat, quae totum paene montem cingebat, in quo positum erat praeruptum undique opidum uxello dunum. Hoc avertere loci natura prohibebat, in infamis enim sic radicibus montis ferebatur, ut nullam in partem depressis fossis derivari posset. Erat autem Opidanis difficilis et praeruptus eo descensus, ut prohibentibus nostris sine vulneribus ac periculo vitae, neque adire flumen, neque arduo se recipere possent ascensu.
qua difficultate eorum cognita, Caesar Sagittarius fundatoribusque dispositis, dormentis etiam quibusdam locis contra facillamos descensus collocatis aqua fluminis prohibebat Opidanos. Quorum omnis postea multitudo aquatorum unum in locum conveniebat, sub ipsius Opidi murum, ubi magnus fons aquae prorumpebat abea parte, quae fere pedum trecentorum intervallo fluminis circuitu vacabat. Hoc fonte prohiberi posse Opidanos cum optarent reliqui, Caesar unus videret, regione eius vinias agere adversus montem et agerem instruere coipit, magno cum labore et continua dimicatione. Oppidani enim loco superiore decurrunt, et eminus sine periculo proliantur, multosque pertinaceter succedentes vulnerant. Non deterrentur tamen milites nostri, vinias proferre et labore atque operibus locorum vincere difficultates. Eodem tempore cuniculos tectos ab vinis agunt ad caput fontis, quod genus operis sine ullo periculo, sine suspicione hostium facere licebat. Extruetur ager in altitudinem pedum sexaginta, collocatur in eoturris decem tabulatorum, non quidem quae moenibus aequaret, id enim nulli superibus effici poterat, sed quae superare fontis fastigium posset. Ex ea cum tela tormentis iacerentur ad fontis aditum, nec sine periculo possent aquari Opidani, non tantum pecora atque iumenta, sed etiam magna hostium multitudo siti consumebatur. Quo malo per terreti Opidani cupas sebo, pice, scandulis complent. Eas ardentes in opera provolunt, iodemque tempore acerrem e proliantur. Ut ab incendio restinguendo, dimicationis periculo deterriant Romanos. Magna repente in ipsi superibus flamma extitit, quae cumque enim per locum praecipitem missa erunt, ea viniis et agere suppressa comprehendebant, id ipsum quod morabatur. Midetes contra nostri, quamquam periculoso genere proeli locoque iniquo premebantur, tamen omnia fortissimo sustenebant animum. Res enim gerebatur, et excelso loco, et in conspectu exercitus nostri, magnusque utrimque clamor oreabatur. Ita quam quisque poterat maxime insignis, quo notior testatior quae virtus esset eius, telis hostium flammaeque se offerebat. Caesar cum complures suos vulnerari videret, ex omnibus Opidi partibus cohortes montem escendere, et simulatione monium occupandorum clamorem undeque iubet tollere. Quo facto per terreti Opidani, cum quid ageretur in locis reliquis essent suspensi, revocant ab impugnandis operibus armatos morisque disponunt. Ita nostri fine proeli facto caleriter opera flamma comprehensa partim restingunt, partim interscindunt. Cum pertinaceter resisterent Opidani, magna etiam partea missa siti suorum in sententia permanerent, ad postremum cuniculis venae fontis intercissae sunt atque aversae. Quo facto repente perennis exaruit fons, tantamque aturit Opidanis salutis desperationem, ut id non hominum consilio, sed deorum voluntate factum putarent, itaque se necessitate coacti tradiderunt. Caesar, cum suam lenitatem cognitam, omnibus sciret, neque videretur, nequid crudelitate naturae videretur asperius fecisse, neque exitum consiliorum suorum animadverteret,
Si tali ratione diversis in locis plures consilia enisant. Exemplo supplici de terrendos reliquos existimavit. Itaque omnibus qui arma tolerant manus praecidit vitamque concessit. Quod estatior esset poena improborum. Drapes, quem captum esse caninio doqui, sive indignitate et dolore vincolorum, sive temore gravioris supplici, paucis diebus cibos se abstinuit atque ita interit. Eodem tempere lucterius, quem profugisse ex proelio scripsi, cum in potestatem venis et pesnacti arverni. Crebro enim mutandis locis multorum fidei se committebat, quod nusquam diutius sine periculo commoraturus videbatur, quod nusquam diutius sine periculo commoraturus videbatur, cum sibi conscius esset, quam inimicum deberet Caesarem habere, hunc pesnactus arvernus, amicissimus populi Romani, sine dubitatione ulla vinctum ad Caesarem deduxit. Labienus interim in treveris equestre proelium facit secundum cum pluribusque treveris interfectis et Germanis, qui nullis adversus Romanos auxilia denegabant. Principes eorum vivos redigit in suam potestatem, atque in his surum aedum, qui et virtutis et generis summam nobilitatem habebat, solusque ex aeduis adid tempus permanserat in armis. Ea re cognita, Caesar, cum in omnibus partibus Galliae bene res geri videret, judicaretque superioribus aestivis Galliam de victam subactamque esse, Aquitaniam numquam edisset, per publium crassum quadam ex parte devicisset, cum duabus legionibus in eam partem Galliae est profectus, ut ibi extremum tempus consumeret aestivorum. Quam rem sicuti caetera caleriter feliciterque confecit, namque omnes Aquitaniae civitates legatos ad Caesarem miserunt, obsidesque ei dederunt. Quibus rebus gestis ipse equitum praesidio Narbonem profecto est. Exercitum per legatos in Hiberna deduxit. Quatuor legiones in Belgio collocavit, cum Marco Antonio, et Gaio Trebonio, et Publio Vatinio legatis, duas legiones in Aeduos deduxit, quorum in omni Gallia summam esse auctoritatem sciebat, duas in Turonis ad fines carnetum posuit, quae omnem illam regionem conjunctam oceano continerent, duas reliquas in Lemovicum finibus, non longe ab Arvernis, nequa pars Galliae vacua ab exercitu esset. Paucos dies ipse in provincia moratus, cum celeriter omnes conventus percucurrisset, publicas controversias cognoset, benemeritis praemia tribuisset, cognoscendi enim maximam facultatem habebat, quali quisque fuisset animo in totius Galliae defectione, quam sustenuerat fidelitate atque auxiliis provinciae Ilius. Is confectis rebus ad legiones in Belgium se recipit hibernatque nemetocenae. Ibi cognoscit comium atrebatem proelio cum equitatus suo contindisse. Nam cum Antonius in Hiberna venisset, civitasque atrebatum in officio esset, comius qui post illam vulnerationem, quam supra commemoravi, semper ad omnes motus paratus suis civibus esse consuesit. Ne consilia belli quaerentibus auctor armorum duxque deesset, parente Romanis civitate, cum suis equitibus Latrociniis, se suos quae alebat infestisque itineribus cum meatus cum plures, qui compartabantur in Hiberna Romanorum, intercepiebat.
erat attributus Antonio praefectus equitum Gaius Volusenus quadratus, qui cum eo hibernaret. Hunc Antonius ad persequendum equitatum hostium mittit. Volusenus ad eum virtutem. Quae singularis erat in eo? Magnum odium comi adjungebat. Quo libentius sid faceret, quod imperabatur. Itaque dispositis insidiis saepius equites eius ad gressus secunda proelia faciebat. Novissime, cum vehementius contenderetur, ac Volusenus ipsius intercipiendi comi cuperitate pertinacius eum cum paucis insecutus esset, ille autem fuga vehementi Volusenum produxisset longius. Inimicus homini suorum invocat fidem atque auxilium, ne sua vulnera perfidem imposita paterentur impunita, conversoque equo se a caeteris incautius permittit in praefectum. Faciunt hoc idem omnes eius equites paucosque nostros convertunt atque insequuntur. Comius incensum calcaribus equum conjungit equo quadrati, lanceaque infesta magnis viribus medium femur traecit Voluseni. Praefecto vulnerato non dubitant nostri resistere et conversis equis hostem pellere. Quod ubi accidit cum plures hostium magno nostrorum impetu perculsi vulnerantur, ac partim in fuga proteruntur, partim intercipiuntur, quod malum dux equi velocitate evitavit. Graviter adeo vulneratus praefectus, ut vitae periculum aditurus videretur, refertur in castra. Comius autem sive expiato suo dolore, sive magna parte a missa suorum, legatos ad Antonium mittit, seque et ibi futurum, ubi praescripsit, et ea facturum quae imperarit, obsidibus firmat. Unum illud orat, ut timoris suo concedatur, ne in conspectum veniat cuiusquam Romani, cuius postulationem Antonius cum judicaret ab justo nasci temore, veniam petenti dedit, obseres accepit. Scio Caesarem singulorum annorum singulos commentarios conficisse. Quod ego non existimavi mihi esse faciendum, propteria quod insequens annus, Luciu Paulo Gaio Marcello consulibus, nullas habet magnopere Galliae res gestas. Ne quis tamen ignoraret, quibus in locis Caesar exercitusque eo tempore fuissent, pauca esse scribenda conjungendaque hui commentario statui. Caesar in Belgio cum hiemaret, unum illud propositum habebat, contenere in amicitia civitates, nulli spem aut causam dare armorum. Nihil enim minus volebat quam subdecessus suo necessitatem sibi aliquam imponi belli gerendi, ne cum exercitum deducturus esset, Belum aliquod relinqueretur, quod omnis Gallia libenter sine praesenti periculo susciperet. Itaque honorifice civitate seppellando, principes maximis praemiis adficiendo, nulla honore iniungendo defesam tot adversis proedis Galliam condicione parendi meliore facile in pace continuit. Ipse habernis per actis contra consuetudinem in Italiam quam maximis itineribus est profectus, ut municipia et colonias appellaret, quibus Marci Antoni quaestoris sui, commendaverat sacerdoti petitionem. Contendebat enim gratia cum libenter pro homine sibi conjunctissimo, quim Paulo ante praemiserat ad petitionem, Tumacreter contra factionem et potentiam paucorum, qui Marci Antoni repulsa Caesaris dequerentis gratiam convelere cupiebant. Unc et si augerim prius faetum, quam Italiam itingeret in ettenere audierat. Tamen non minus justam sibi causam municipiet colonias ad iundi existamavit,
ut eis gratias ageret, quod frequentiam atque officium suum Antonio praestitissent. Simulque se et honorem suum sequentis anni commendaret, propterea quod insolenter adversarii sui gloriarentur, Lucium Lentulum et Gaium Marcellum consules creatos, qui omnem honorem et dignitatem Caesaris spoliarent, et reptum servi galbae consulatum, cum is multo plus gratias suffragiisque valuisset, quod sibi conjunctus et familiaritate et consuetudine legationis esset. Exceptus est Caesaris adventus ab omnibus municipiis et coloniis incredibili honore atque amore. Tum primum enim veniebat ab illo universiae Galliae bello. Nil relinquebatur quod ad ornatum portarum et tenderum locorum omnium qua Caesare turus erat excogitari poterat. Cum liberis omnis multitudo obviam procedebat, hostiae omnibus locis immolebantur. Triclinii stratis fora templaque occupabantur, ut vel expectatissimi triumpi laetitia praecipi posset. Tanta erat magnificentia apud opulentiores, cupiditas apud humiliores. Cum omnes regiones Galliae togatae, Caesar percucurrisset, summa celeritate ad exercitum nemetocenam redit, legionibusque ex omnibus hibernis ad fines treverorum evocatis, eo profectus est, ibique exercitum lustravit. Titum Labienum Galliae togatae praefecit, quo maiore commendatione conciliaretur ad consulatus petitione. Ipse tantum et tendrum faciebat, quantum satis esse ad mutationem locorum propter salubritatem existimabat. Ibi quamquam crebro audiebat Labienum ab inimicis suis sollicitari, certiorque fiebat idagi paucorum consiliis, ut interpositas senatus auctoritate aliqua parte exercitus spoliaretur, tamen neque de Labieno credit quidquam, neque contra senatus auctoritatem, ut aliquid faceret potuit aduci. Judicabat enim liberis sententiis patrum conscriptorum causam suam facili obteneri. Nam Gaius Curio, tribunus plebis, cum Caesaris causam dignitatemque defendendam suscepisset, saepe erat senatui pollicatus, si quem timor armorum Caesaris laederet, et quoniam Pompei dominatio, antque arma non minimum terrorem foro inferrant, discederet uterque ab armis exercitusque dimitteret, fore eo facto liberam et sui juris civitatem. Neque hoc tantum pollicatus est, sed etiam per se discessionem facere coipit. Quod ne fieret consules amicique Pompei userunt atque iter remorando discusserunt. Magnum hoc testimonium senatus erat universi conveniensque superiori facto. Nam Marcellus proximo anno, cum impugnaret Caesaris dignitatem, contra legem Pompei et Crassi retulerat ante tempus ad senatum de Caesaris provinciis, sententiisque dictis discessionem faciente Marcello, qui sibi omnem dignitatem ex Caesaris invidia quaerebat, senatus frequens in alia omnia transit, quibus non frangebantur animi inimicorum Caesaris, sed admonebantur quam maiores pararent necessitatis, quibus cogi posset senatus id probare, quod ipsi constituissent. Fit deinde senatus consultum, ut ad bellum particum legio una a Gnaeo Pompeo, altra a Gaio Caesare mitteretur. Neque obscure due legiones uni detrohuntur. Nam Gnaeus Pompeius legionem primam, quam ad Caesarem miserat, confectam ex delectu provinciae Caesaris, eam tamquam ex suo numero dedit. Caesar tamen, cum de voluntate minime dubium esset adversariorum suorum,
Pompeo legionem remisit et suo nomine quintam decimam, quam in Gallia citeriore haburat, ex senatus consulto iubet tradi. In eius locum tertiam decimam legionem in Italiam mittit, quae praesidia tueretur, ex quibus praesidiis quinta decima deducebatut. Ipse exercitui distribuit Hibernum. Gaium Trebonium cum legionibus quatuor in Belgio collocat, Gaium Fabium cum totidem in Aeduos deducit. Sic enim existemabat tutissimam fore Gallium. Si Belgae, quorum maxima virtus, Aedui, quorum auctoritas summa esset, exercitibus continerentur. Ipse in Italiam profectus est. Quo cum venisset, cognoscit per Gaium Marcellum consulem legiones duas sub se remissas, quae ex senatus consulto deberent ad particum bellum duci, Gnaeo Pompeo tradetas atque in Italia retentas esse. Hoc facto quamquam nulli erat dubium. Quidam contra Caesarem pararetur. Tamen Caesar omnia patienda esse statuit, quod sibi spes aliqua relinqueretur, iure potius disceptandi, quam belli gerendi.